Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh manglim tsene prila. Devleser volaya hem izene. Amen stoinat družina men letkaya Ramazan maseko Quran esor. Koitano autor Amaru Prhal Da'iya Umar Idrizović. Kokwa abdisutno divei akale shujei mubarak plemenito masekosor Ramazan. Komaro injato dersi халален кодини дружинамен ки тема адабија понашибеј ко постибе. Хала муслиман. Ерати комаро претходно дерси спомјам дуј адабија понашибеј ко постибе. Вачерджам котарсифири хем ифтари. وشوسفيري أمر مغلوب بيكمبيري صلى الله عليه وسلم وتشيركو حديثي وبرجين البخاري مسلم رحمة الله عليه وجدن كوسفيري إسي برچتي هما كاليا значи أمر مغلوب الرسول عليه الصلاة والسلام подстицина ме те ушта كوسفيري يركو لسته إسي برچتي هم باشو إفتاري وترجم سيجاري بي إفتاريها نفس سبب سبب سمارو الرسول عليه الصلاة والسلام وتشيركو حديثي إستو جيكاركو برجين البخاري هم مسلم رحمة الله عليه ومنوشا كاوفين كو شكار ساجيكو تكا سيجارين إفتاريه ومنوشا كاوفين كو شكار ساجيكو تكا سيجارين إفتاريه هم أقلت دوي حديثيا كو ترمارو الرسول عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم ودتتنا من هم سيكابيا من те да пажња, значи, вашо си фири хем ифтари. Кога дисутно дерси хала муслиман, качера лафи кота трето адаби понашибе и ко постибе, а одова дова. Кадикај дова и сила посебно беречети ко масе ко Рамазани. Хемулакоро беречети ко масе ко Рамазани тано будбаро, субханаллах. Јакојатано јекотар одлика исто джихар сувеа одликуимоа кава шужо племенито масе ко Рамазани. Јер и дова ко масе ко Рамазани е постачесири на одбинипе. Одели се постачи, валенте корисини прилика, док тано ко масе ко Рамазани, док постини, те користини прилика те чел даимен дова ко Аллахи джелле джелалуху субханаху та'ала. Те рул тицияш ки дова субханаллах. Валенте користил да ја прилика, кои стихвари те родил опрос котаро Аллахи джелле джелалуху субханаху та'ала за пекли грехја. Јер свако амендар грешини. Нико амендар на не бизо джунахија грешке. Прилика кота мари дуано од пиримпе е Аллахи субханаху та'ала те молина ваша мари грехја. Те молина е Аллахи субханаху та'ала дженнете си. تدلا من والله جنتي تراك من كنت جهنم سرياك تمنع الله عز وجل كنت كابرسكو عذابي بطنيا كابرسكو تمنع الله سبحانه وتعالى زاتشرستينا وبوتا كوديني تمنع الله عز وجل يستو رسكاتشي بركتسي سستيكمياسي мислично. Прилика и сјемен англамендај златно прилика. Удесеј, са зависина амендар, сар амен, како користинало. А джанди пеј, алуамеј. Упознајме јам. Сикавде јам, алхамдулилlah. Од два зависина амендара кана, сар амен ка поступина. Премала која шужо, вредност, прилика, која се прожимјаме. Дова кој ифтарибе постибе емпало ифтарибе. Со значини прала муслиман, дова приликом келет чере ифтари. Дова док постинеа. Хем дова пало ифтарибе. Пало со чере ифтари, пало со бхаге. Пекамбери салаллаху алейхи ва салам вачерджа чачипнасе е постачесе е дова кој ифтарибе на одбинибе. Значи, и дова е постачесири ко вахти ифтаресоро на одбинипе.
Која вертхан пейгамбери салаллаху алейхи васелам во черџа, жечтани угасиме, ратесере жилеј освежимеј, хем и наградатани уписими, ако о Аллах и мангла. Постаче си дова на одбинипе и саджикоте на омрсинипе. На одбинипе постаче си дова садокте постачи на пхагела. Одоле се прхалата и пхене. Повечин оброја котар те дови, док јанко постибе. Дова пало ифтари преносине у Ибн Абас котар амаруман бут пейгамбери Мухаммед салаллаху алейхи васелам учиња акија дова. Асакела фенца пало хајбе маро. О Аллах, благословин аменја акава хајбе. О Аллах, благословин аменја акија софра. Черто благословимо акава хајбе со динџарин. Ја Аллах. Хем ана аменје пошукар од олестар. Бележини Тирмизи, хем Шех Албани и Саџихар оценен. Дова која тикни течерала ќе мари романичи. Ваните помтинала или оче прилика, окако на джанути писини, а ќе дова. Те си клел. Jer dova koja su đerđala Amaru pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem palo iftari be. Ka ponovina pa neki puti, to šaj sarne zajedno, to je prilika te siklova kja dova, a kola manginate pisinen, bujrum piseren inšala. Koltu mi korisno, koltu mi hajr inšala. O Allah, благословин аменје акава хајбе. Ана аменје пошукар олестар. Кратко. Ама и си бару хајр и курва. Ема кја до иншала, ток постине на одбинипе. Храла муслима. Дикама гатаре, ко неко врт црте, да и дој сила чачепна се бару вредност берчете и кома се корамазани. Хем да постачи си редова на одбинпе. Sa se otiđim ko početak, daimen valanete koristina kja prilika teče redova ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lesi dova ko Allah azza jalla, Allah te arakame, Allah te prostina marigavija su grešnaja, Allah te čelo kabulja maru postin inshallah. Tekin da lesu khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.